G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw leh, dawˇ taˍ ve awˬ ceuˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ geh lo gaˬ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ nawˬ hpaw laˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ hpaw laˇ leh, nawˬ te peuˬ ve kanˉ chi htaꞈ na g'a leh haꞈ yuˬ leh, yonˍ taˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve awˬ ceuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ca k'oˆ laˇ ve law k'o hk'e leh, Liꞈ hpu maˇ hpeuꞈ leh g'aw kaꞈ nga-e jaˇ le. A loˬ, chi hk'e le ve Liꞈ hpu awˬ hk'e leh, g'a jaˇ tawˇ g'a jaˇ tehꞈ laiˉ pawˆ ngaˬ hui dawˇ chehˇ te yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, chi maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, hk'aoˍ awˬ hk'aw lo tawˆ chehˇ ve nawˬ paw chaw awˬ hoˉ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ leh, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw yaˇ paˍ i ve teˇ g'aˇ, chi kaꞈ chi leh yaˇ paˍ chi liꞈ hkawˇ k'a ve, oˇ hk'e le ve hpawˇ cawˇ caˇ leh te ve pa taw, awˬ baˉ kaꞈ tawˆ la leh awˬ meh kaꞈ hk'a ceh ceh cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Yawˇ haꞈ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ, awˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ chawˇ te daꞈ laˬ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, guiˇ daꞈ maˆ daꞈ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e teˇ hoꞈ ca te piˇ le naˍ maˇ shiˍ le, teˇ hkui tiˉ yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ chehˇ leh yehˬ aꞈ taˆ e leh awˬ pawˆ ci suh sheˍ ve yoˬ. Awˬ pa kaꞈ hk'a ceh ceh nyi ma luˬ ve le. A loˬ, yawˇ yuˬ tiˍ vawˆ tiˍ g'a cawˇ kaꞈ, yawˇ maˇ yuˬ tiˍ maˇ vawˆ tiˍ ve pa taw leh chi teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ lehˬ-oˬ k'oˆ ve, yawˇ yaˇ paˍ hto laˇ shaꞈ te laˬ leh pa haˉ cawˬ laˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ haˆ k'ai leh naꞈ uˉ ca te cawˇ ve, yawˇ geh laꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ kuˬ piˇ leh law ve teˇ te chehˇ leh yawˇ yaˇ paˍ chi yawˇ geh maˇ laˬ-o law ceˇ. Awˬ pa kanˉ maˇ jaˇ ve a shiˍ ve pa taw leh maˇ shuˍ shaꞈ gaˇ-o. Chi pa taw leh yawˇ ve kanˉ oˇ ve te peuˬ a tuˬ ve chi yehˬ aꞈ pawˆ ci suh sheˍ ve yoˬ. Haꞈ ve pa taw leh, haꞈ ve pa taw leh, yawˇ awˬ to yawˇ hk'e te pawˆ ci suh sheˍ ve tehꞈ ngaˬ hui chaw kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi pa taw leh haꞈ ve k'oˆ ve chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui chaw kaˬ lo g'a mawˬ ve k'o ma. Hk'e law k'o hk'e leh, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te haꞈ ve le naˍ, ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve k'oˆ ve chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e te haꞈ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e le, ngaˬ paˉ awˬ chehˇ ve, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ yaw ve, ngaˬ hawˍ daꞈ ve law k'o ngaˬ haꞈ ve, chi ve chi chaw yaˇ haꞈ ve mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo kanˉ te chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ geh awˬ teˇ geh awˬ hk'aˆ caˇ chehˇ ve, teˇ hkehˇ tiˉ yuˬ caˇ chehˇ ve chaw, awˬ leh meuˇ hkui mehˍ cu k'awꞈ chiˇ leh ngaˬ ve hkehˇ hk'aw naˆ keu laˇ ve k'oˆ ve, oˇ ve Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ hpfuhˆ laˇ ve k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve, ngaˬ hkawˇ yaw laˇ leh ngaˬ haꞈ ve k'oˆ ve chaw yaˇ haꞈ ve chaw, ngaˬ hpawˇ maˇ chehˇ leh ngaˬ hkawˇ maˇ yaw laˇ k'o ngaˬ maˇ haꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e le nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ hpawˇ chehˇ leh nawˬ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw laˇ chehˇ kaꞈ, teˇ hkui k'o teˇ nyi gaˬ k'o, yaꞈ sheh htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ k'oˆ hk'e le hkui mehˍ cu chiˇ leh nawˬ ve hkehˇ naˆ keu laˇ puiˉ ve, chi ve chaw chaw yaˇ haꞈ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ hpawˇ chehˇ laˇ ve nawˬ haꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o, nawˬ htaꞈ oˇ hk'e k'awꞈ te laˇ k'o, nawˬ ve canˇ paˍ k'awꞈ hpehꞈ ve, chi ve chaw chaw yaˇ haꞈ ve le. Leh chaw yaˇ haꞈ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, a lo tawˇ yaw laˇ puiˉ ve, tawˇ yaw mehˍ ve le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo henˇ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ law g'a mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ca g'aꞈ nyi kaꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, aˬ htoꞈ ma te leh Iˉvaꞈ chi awˬ hk'e leh venˇbaˆ te ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh Iˉvaꞈ chi awˬ hk'e leh iˉ shiˍ caˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi lonˉ hpehꞈ ve Iˉvaꞈ k'oˆ ve chi yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve pa taw leh naˍ paw lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Naˍ paw lawˬ ve, neˇ laˬ leh awˬ naꞈ uˉ te piˇ ve hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ, chaw k'oˆ k'oˆ chaw cawˇ tawˍ oˇ cawˇ tawˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'aw e k'ai leh k'o, iˉ shiˍ oˇ ve shaˉ leh yawˇ caˇ sheˍ ve, yawˇ caˇ ve ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ hpawˇ Aˍdanˍ htaꞈ kaꞈ ca k'awꞈ caˍ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ miˇ ma chaw naˍ paw lawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve k'oˆ ve chaw laiˉ pawˆ k'o yaˇ miˇ ma awˬ pon k'o awˬ shehˍ hpaˇ maˇ daꞈ nuˬ nyi nyi k'o, htaˇ hk'aˬ yaꞈ g'awˇ tawˆ la hk'e yoˬ. Hk'e kaꞈ po htawˇ g'a haꞈ ve k'o shaw leh ngaw te haꞈ ve yaˇ miˇ ma chi le. Hk'aˬ pa taw leh tawˇ yaw cheuˬ ve k'oˆ ve mawꞈ k'aw mehˍ ve le, tawˇ yaw puiˉ ve mawꞈ k'aw mehˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh na sha ve nyi ma sha ve ha lehˬ ve, tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh ha lehˬ k'ai ve, tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh haꞈ k'ai ve, tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh dawˇ cawˇ k'ai ve, chi ve chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve, chaw yaˇ haꞈ ve k'o, leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ na sha ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'o ha lehˬ ve nyi ma sha ve awˬ g'aˇ g'a ve haꞈ ve k'o chaw hk'e le ve a le. Chi ve chaw yaˇ haꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ chi hk'e te maˇ cawˇ mehˍ, nawˬ chi te maˇ daꞈ mehˍ, nawˬ chi te chehˇ maˇ mehˍ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, teˇ hkui teˇ chi cuˇ g'aˇ hpeꞈ te keu la hk'e le k'ai ve le. Po htawˇ haꞈ ve te ve kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ laꞈ tsuhˇ peu k'awꞈ keu piˇ a gaˇ ve a. Hehꞈ, hk'e ceh teˇ yoˬ k'oˆ leh hpu k'ehꞈ tcuh gaˇ ve le. Chi ve chaw yaˇ haꞈ ve k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ pon ceh dawˇ nyi leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to nyi ma sha ve nyi hk'aˇ suh ve a ceh te leh haꞈ ve k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve k'oˆ ve chi. Hk'e k'o, tawˇ yaw mehˍ ve mawꞈ k'aw mehˍ ve a ceh maˇ heˆ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve k'oˆ ve chi, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve le. Chaw hk'e mawˇ hk'e k'ai kaꞈ mawˬ htawꞈ g'aꞈ kaˇ g'aꞈ kaꞈ shu a guˆ ngaw ngaw k'ai ve le g'a g'aꞈ nyi k'ai k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ ve yaˇ miˇ ma ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yehˬ htaˇ k'oˆ hk'e le naˍ paw lawˬ ve a pa taw leh shu hkawˇ na ga puiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi mehˆ hk'a hpu aꞈ cawˬ ve mehˆ shaꞈ cawˬ ve a pa taw leh daꞈ ve awˬ ceuˬ mawˬ a laˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve le g'a g'aꞈ nyi k'ai k'o, miˇ ma chehˇ awˬ hpawˇ chehˇ kaꞈ maˇ awˬ chawˇ chehˇ kaꞈ maˇ shuˍ le k'awꞈ suhˉ k'awꞈ k'ai-o g'aꞈ maˇ la la k'ai ve. Chi ve chaw hawˉ hk'aˆ paˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hkiˇ awˬ naˬ daꞈ ve, awˬ hkiˇ awˬ naˬ shawˍ puiˉ ve oˇ hk'e le ve a mawˬ k'o daꞈ ve dawˇ cawˇ ve a lawˬ haꞈ jaˇ k'oˆ ve k'oˆ ma nawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui tiˉ mehˆ hpfuhˇ paˆ yawˇ te leh, a piˍ k'oˍ lonˉ hk'e le te pehˇ, a pfuhˍ k'oˍ lonˉ hk'e le te pehˇ k'o, a maˇ heˆ-oˬ, nawˬ maˇ heˆ ngaˬ haꞈ k'oˆ tuˬ ve. Chi ve chaw yaˇ haꞈ ve chi awˬ hkiˇ awˬ naˬ haꞈ ve paw naˉ ve le. Shehˆ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ hkiˇ awˬ naˬ chi ve chi heˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ k'o เสน่ห์เป็นของหลอกลวง le htaiˇ hkawˇ k'o, awˬ hkiˇ awˬ naˬ daꞈ ve k'o chi heˍ puiˉ ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ, yaꞈ nyi nawˬ daꞈ jaˇ ve chaw haˉ paˍ peuˇ awˬ shehˍ hpaˇ hk'a dehꞈ dehꞈ peuˇ hpaˇ eˍ te lawˬ lawˬ ve nawˬ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi chi shehˆ chi hk'awꞈ nawˉ gaˬ nawˬ nyi nyi po htoˇ pfuhˇ tiꞈ ku hk'a ba-e k'ai le hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e htaˇ ca lo to ve naˍ maˇ shuˍ le. Naˍ k'aˍ pui hk'oˆ suh awˬ hk'a ba-e k'ai ve, chi a pa taw lo hk'e le ve hpehꞈ bawˬ leh, k'oˆ ve awˬ guiˬ k'oˆ g'aˇ hteꞈ shawˆ g'awˬ tawˇ g'awˬ nyiˇ g'awˬ ve kaꞈ peh jaˇ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ te tawˆ la ve kaꞈ peh jaˇ, oˇ hk'e le ve kaꞈ htoˇ hk'aˬ ma ca hawˇ leh hk'aˬ ma ca vuiˬ yehˇ leh naˍ k'aˍ maˇ shuˍ le. Awˬ hkiˇ awˬ naˬ daꞈ ve oˇ ve a ma mehˇ tcuh gaˇ ve a pa taw g'aˇ hteꞈ te keu ve. Chi a pa taw leh awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o, te kaꞈ maˇ g'aˇ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o, kawˆ lawꞈ lawꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve le yoˬ. Dawˇ haˍ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ ve, awˬ ha k'awꞈ htawˍ laˇ ve kaꞈ hk'a kawˆ kawˆ hk'a dawˇ haˍ haˍ k'awꞈ k'ai ve. Chi ve chaw yaˇ haꞈ ve, daꞈ ve awˬ hkiˇ awˬ naˬ daꞈ ve, awˬ hoꞈ ha daꞈ ve a ceh haꞈ ve k'oˆ ma, maˇ daꞈ laˇ k'o maˇ haꞈ ve le. Chi ve chaw yaˇ haꞈ ve, leh chaw yaˇ haꞈ ve chi hk'aˬ hk'e le ve k'awꞈ haꞈ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve, ha lo, nawˬ hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw chaw te toˇ te toˇ kaꞈ mvuhˇ cha maˇ chiˆ taˍ. Nawˬ hk'e le yehˬ kaꞈ daꞈ jaˇ ve a pa taw leh hkui tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Teˇ pawˆ teˇ loꞈ la k'o lehˬ, mvuhˇ cha baˬ mvuhˇ yeˬ maˇ nehˇ nehˇ nawˬ geh g'a chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'e le paw sha ve leh le, hpu shi cawˬ maˇ ve a pa taw leh haꞈ ve k'oˆ ma. Shu deˇ keu laˇ ve k'oˆ lehˬ, hpuiˇ hk'e yoˬ teꞈ chiˉ kaꞈ cawˬ mehˆ, nawˬ loꞈ la ve teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ loꞈ la mehˆ, k'ai k'oˆ laˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ma awˬ lawn k'o, nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi ngaˬ g'awˬ tiˍ laˇ ve, nawˬ deˇ keu laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ ve, chi a pa taw leh ngaˬ nawˬ haꞈ jaˇ ve k'oˆ leh oˇ hk'e te hkanˍ chehˇ ve, mawˇ jeˬ a pa taw leh haꞈ ve chaw yaˇ chi le. Hpu shi mawˇ jeˬ a pa taw leh haꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi maˇ jawˬ ve mawˇ jeˬ maˇ jawˬ k'o, awˬ g'uiˬ hawˍ dawˬ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve le. Chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve maˇ laˇ, awˬ g'uiˬ te dawˬ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve, nawˬ maˇ cawˬ k'o hk'e leh nawˬ geh chehˇ kaꞈ ngaˬ tuꞈ hkanˍ ceh ngaˬ maˇ haꞈ k'oˆ ve k'o, nawˬ maˇ cawˬ k'o hk'e leh haꞈ ve k'oˆ ve, chi ve chi chaw yaˇ haꞈ ve le. Chaw yaˇ haꞈ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi ve chi chaw yaˇ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi hk'e le ve haꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi chi hk'e le te haꞈ ve k'o ma. A lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ htaˇ k'o ha lehˬ jaˇ mehˍ leh, hkehˍ hpeˆ kaꞈ te leh pawehˇ kaꞈ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ jaˇ. Oˇ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ jaˇ law mehˍ, G'uiˬsha nawˬ ga laˇ jaˇ mehˍ, ha lehˬ jaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ k'awꞈ ga piˇ nyi, hk'e ceh kaꞈ ga laˇ maˇ g'a ve G'uiˬsha te la ma G'uiˬsha leh k'awꞈ k'oˆ ve teˇ pawˆ, chaw yaˇ haꞈ ve k'oˆ le G'uiˬsha. Chaw yaˇ haꞈ ve k'oˆ ve G'uiˬsha, chaw yaˇ k'awꞈ te piˇ chehˇ ve G'uiˬsha k'awꞈ te piˇ chehˇ ve chi, nyi ma sha leh ha lehˬ tuˬ te laˇ k'o G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ haꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'e maˇ heˆ, chi maˇ dawˇ cawˇ, chi taˇ te mehˍ, nawˬ chi hk'e te ve maˇ cawˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve gaˬ k'o, G'uiˬsha chi hk'e maˇ heˆ, chi ve teˇ ceuˬ lehˬ, chi ve teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ kaꞈ te maˇ cawˇ ve G'uiˬsha, nawˬ kaꞈ maˇ hawˍ ve, chi hk'e maˇ heˆ-oˬ, nawˬ hk'a dehꞈ nyi nyi chi hk'e te cawˇ ve mehˆ vaˬ k'awꞈ k'oˆ leh, chaw yaˇ chi le maˇ k'o G'uiˬsha g'a k'awꞈ maˍ leh, G'uiˬsha g'a k'awꞈ yehˇ ve le, G'uiˬsha g'a k'awꞈ tcuh ve. Chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ leh G'uiˬsha g'a k'awꞈ piˇ k'awꞈ beˆ k'awꞈ maˍ ve. Chi ve chaw yaˇ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ chehˇ k'o ma. Awˬ chaw chawˇ chaw kaꞈ chi hk'e te haꞈ ve a pa taw leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te haꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e le, chaw yaˇ haꞈ ve hk'e le maˇ shuˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi, nawˬ lawˬ leh paˍ hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve. Nawˬ chaw hk'awˇ poˬ lonˉ hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hpanˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ haꞈ ve hk'a shuˍ teˇ haꞈ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ shuˍ le. G'uiˬsha chi a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ mehˍ. Nawˬ ngaˬ hkawˇ hk'a dehꞈ na laˇ k'o, G'uiˬsha maˇ k'oˆ chehˇ. Nawˬ G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ na kaꞈ G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ma le. Nawˬ chaw hk'awˇ poˬ lonˉ hpehꞈ ve chaw htaꞈ dawˇ pehˍ toˇ chehˇ ve, shu ve mawˇ hk'awˇ yuˬ toˇ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve. Htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve k'oˆ ve chi, nawˬ chaw hk'awˇ poˬ lonˉ hpehꞈ kaꞈ mvuhˇ nyi teˇ shehˍ tiˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Nawˬ bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e maˇ caˇ chehˇ kaꞈ mvuhˇ nyi chi teˇ shehˍ tiˉ yoˬ nawˬ g'a chehˇ ve. Nawˬ chaw hk'awˇ poˬ lonˉ hk'aˬ ma hpehꞈ kaꞈ, nawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ nyi ve 24 naˍ riˍ tiˉ yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ leh G'uiˬsha hk'aˬ ma coˇ caˇ leh g'aꞈ ca chehˇ kaꞈ, nawˬ ve awˬ yanˇ 24 naˍ riˍ tiˉ yoˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve. Leh nawˬ G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ leh G'uiˬsha hk'aw hk'aˬ ma coˇ caˇ chehˇ k'oˆ kaꞈ, mvuhˇ awˬ shaˉ g'awˬ tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e le. Oˇ, chaw hk'awˇ poˬ lonˉ venˇbaˆ yaˇ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chi mvuhˇ awˬ shaˉ g'awˬ tuˬ ve hk'a shuˍ piˇ ve. Chi ve chi G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi, chaw teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ teˇ haꞈ ve. Nawˬ cawˬ maˇ cawˬ, nawˬ daꞈ maˇ daꞈ, nawˬ cheuˬ maˇ cheuˬ, nawˬ puiˉ maˇ puiˉ ve G'uiˬsha maˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh hk'a shuˍ haꞈ ve k'o, chi pa taw leh yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve law k'o, nyi ma taˇ e jaw, ngaˬ k'o awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ shu hk'e le maˇ daꞈ leh k'oˆ leh, awˬ shehˍ ma kaꞈ maˇ daꞈ leh k'oˆ leh, mehˆ hpfuhˇ ca tcuhˉ g'awˬ ve ca nyiˉ g'awˬ ve oˇ hk'e taˇ te jaw loˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ mehˆ hpfuhˇ paˆ yawˇ k'ai kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve le. Nawˬ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ chaw luˬ kuiˬ lonˉ hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve, oˇ ve chi G'uiˬsha haꞈ ve. Teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ teˇ haꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui taˇ leuˇ cawˇ ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha haꞈ laˇ ve oˇ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ k'oˆ ve mehˆ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Chi teˇ maˬ taˇ k'awꞈ leuˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te k'ai te laˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te k'ai te laˬ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu g'aw k'ai g'aw laˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ g'a loꞈ e ve tiˉ yoˬ. Moˬ naˆ awˬ hk'aw loꞈ e tcuh laˇ law k'o, G'uiˬsha chi haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ sheˍ ve yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e te k'oˆ chi hk'e te awˇ ve leh awˬ moˍ te tawˆ la leh, hk'aˬ hk'e te kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ ve yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e te tawˆ la ve kaꞈ cawˬ. Chi ve teˇ maˬ taˇ k'awꞈ leuˇ mehˍ laˇ, chi hk'e maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ maˇ gaˬ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ sheˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'a shuˍ te haꞈ ve k'o, hk'a shuˍ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, hk'a shuˍ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, hk'a shuˍ awˬ bon piˇ laˇ ve. Nawˬ shu mawˇ hk'awˇ caˇ chehˇ ve, nawˬ shu htaꞈ dawˆ daꞈ chehˇ ve kaꞈ, mvuhˇ yeˬ chi awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha haꞈ ve chaw htaꞈ piˇ chehˇ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve k'o, chi ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve piˇ laˇ ve k'o, chi hk'a shuˍ ve te piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chi, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A loˬ, ngaˬ chi hpaˇ haꞈ ve, ngaˬ chi maˇ haꞈ ve, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ leh ngaˬ chi hpaˇ haꞈ ve, ngaˬ chi maˇ haꞈ ve, puiˉ leh cheuˬ leh, ngaˬ dawˇ ve hk'e le te laˇ puiˉ leh k'oˆ leh ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'e maˇ heˆ. Nawˬ maˇ te puiˉ, nawˬ maˇ te g'a, nawˬ maˇ te laˬ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ shaˍ ve. G'uiˬsha chi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo mvuhˇ awˬ shaˉ g'awˬ tuˬ ve 5 naˍ tiˍ, 10 naˍ tiˍ jehˇ a laˇ law k'o, ngaˬ hui chi iˉ kaˆ tawˍ tsuhˇ leh g'uiˬ po hk'aw ngaˇ chehˇ ve, iˉ kaˆ yaˇ fiˍ piˇ ve hk'e le k'ai ve k'o, g'uiˬ po hk'aw ngaˇ chehˇ ve maˇ heˆ kaꞈ nawˬ ngaˇ hu kuiˬ awˬ paw k'oˍ hk'aw ngaˇ hu a ve, iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ chawꞈ fiˍ piˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Poˬ htoˇ ngaˇ oˇ ve hpeˆ tehˆ hpeˆ tehˆ ciˉ le pawˆ le a, chi ve paˇ hkuˇ baˆ kaꞈ ngaˇ ngaˇ k'ai ve shaˉ g'aˇ hteꞈ g'awˬ ve le, shaˉ ca ve, shaˉ leh te ve yoˬ, suh te ve. G'uiˬsha chi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo mvuhˇ awˬ shaˉ 10 naˍ tiˍ, 5 naˍ tiˍ jehˇ tcuh laˇ puiˉ law k'o kaꞈ, nawˬ hui g'awˬ keu chehˇ ve chi jehˇ tcuh laˇ puiˉ, peu-eˬ tcuh laˇ puiˉ law k'o, a po htoˇ nawˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ca nyi daꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ, mehˆ nyiˉ mehˆ g'uˇ k'oˆ leh, k'awꞈ k'oˆ caˇ nyi pfuhˍ shaˉ g'awˬ keu ve le hk'aˬ naˉ laˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh k'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ huiˉ ma puiˉ ve cheuˬ ve htaꞈ nyi a leh haꞈ a k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha nyi leh ngaˬ huiˉ ma puiˉ ve cheuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ nyi ma sha tuˬ ha lehˬ tuˬ ve a cawˬ te g'a g'a k'o, yaꞈ ngaˬ huiˉ ma chaw te a puiˉ te a laˬ, G'uiˬsha te laˇ ve k'o te a g'a teˇ ceuˬ kaꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma puiˉ ve cheuˬ ve hpehꞈ a laˇ htaˇ, puiˉ ve cheuˬ ve chaw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ a laˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ maˇ g'a. Chaw yaˇ te maˇ g'a teˇ ceuˬ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma puiˉ ve cheuˬ ve chi hk'e le ve kaꞈ te g'a htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma haꞈ ve oˇ hk'e taˇ dawˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e dawˇ le, a lo bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ a, a lo liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw piˇ a, G'uiˬsha chi ngaˬ haꞈ laˇ piˇ dawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, ngaˬ hui dawˇ yaꞈ chehˇ ve laˇ. Nawˬ liꞈ hpu hk'aˬ ma g'aw kaꞈ g'aw, liꞈ hpu chi g'aw peuˬ leh nawˬ htaiˇ liꞈ g'aw, kaˇ laˇ liꞈ g'aw, hehˉ paˍ liꞈ g'aw, g'aw hk'a peu-eˬ g'aw peuˬ kaꞈ g'aw, g'aw peuˬ kaꞈ g'aw peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'aw ve Liꞈ hpu oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e le, nawˬ maˇ g'aꞈ te a shaꞈ maˇ teꞈ law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ma oˇ ve a. Chaw yaˇ ceh teˇ le heˍ g'a ve a. Ngaˬ dawˇ cawˇ laˇ piˇ dawˇ k'o mehˆ hpfuhˇ hk'oꞈ hk'oꞈ tuˬ tuˬ kaꞈ hpawˇ deuꞈ g'awˬ shehˆ keu k'o, dawˇ meuˇ k'o hpeˍ liˇ te ve le a lo. Awˬ ha htawnˍ laˇ laˇ mehˆ kaꞈ g'a nyi k'o a lo, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ hpeˍ liˇ yaꞈ k'o yaꞈ hk'aˇ mehˆ hpfuhˇ tsuhˇ laˇ k'o hk'oꞈ hk'oꞈ tuˬ tuˬ ha pa leh hk'e le k'ai. Chaw yaˇ ceh teˇ chaw yaˇ heˍ g'a ve a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ chaw G'uiˬsha heˍ maˇ g'a k'o, G'uiˬsha dawˇ cawˇ laˇ piˇ dawˇ leh Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ g'aw, nawˬ Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e maˇ g'aw k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ yehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ha lehˬ ve maˇ heˆ oˇ ve. Nawˬ bon hk'aˬ maˇ lawˬ kaꞈ lawˬ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw tehꞈ na G'uiˬsha haꞈ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ na gaˇ leh, G'uiˬsha paˇ chehˇ gaˇ leh lawˬ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha nyi ma sha piˇ ngaˬ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ a k'o dawˇ leh, nawˬ bon hk'aˬ maˇ lawˬ kaꞈ lawˬ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw oˇ hk'e cawˬ ve maˇ heˆ law k'o, G'uiˬsha ha lehˬ ve maˇ heˆ, nawˬ bon lawˬ ve oˇ ve a. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ ka naˉ ve 4 maˬ ehˉ 24 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha geh lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chaw chaw awˬ tehˬ awˬ na co ha awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve G'uiˬsha ca ve k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ te ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui te g'a leh, ngaˬ hui cheuˬ leh, ngaˬ hui hpehꞈ leh, ngaˬ hui daꞈ leh te g'a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ piˇ dawˇ ve law k'o, taˇ ca dawˇ dawˇ yaꞈ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e le te tcuh gaˇ ve maˇ heˆ a. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e te haꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ ve 4 ka naˉ ehˉ 9 te leh 10 hk'a gaˬ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ ve 4 ka naˉ ehˉ 9 te leh 10 hk'a gaˬ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. 1 Yoˇhanˬ ka naˉ ve 4 ka naˉ ehˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve ce k'oˆ ma. Taˇ dawˇ yaꞈ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ dawˇ yaꞈ ve chaw, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ ca yonˍ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve g'uiˬ law sha law hpawˇ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ awˬ e uˉ peˍ hk'aw maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve pa taw leh, awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui maˇ chi G'uiˬsha ca yonˍ la ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui maˇ chi G'uiˬsha ca yonˍ la ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui maˇ leuˆ yuˬ ve pa taw leh ngaˬ hui ca yonˍ la ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve k'o, ngaˬ hui g'uˇ suhˉ G'uiˬsha haꞈ piˇ leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui ca haꞈ la piˇ k'oˆ leh chi hk'e ca te dawˇ chehˇ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ yaꞈ chehˇ ve. G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ ve tehꞈ 1 Yoˇhanˬ ka naˉ ve 4 ka naˉ ehˉ 9, 10 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chaw uiˍ jaˇ ve, uiˍ jaˇ ve k'oˆ laˇ k'o laˇ awˬ hkawˇ chi peuˬ ve k'oˆ ma le. Uiˍ jaˇ ve k'oˆ laˇ k'o peuˬ ve tawˇ hkawˇ ceh teˇ k'oˆ a le. Uiˍ jaˇ ve k'oˆ laˇ k'o G'uiˬsha haꞈ ve, uiˍ jaˇ ve k'oˆ laˇ k'o k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve yaꞈ chi htaˇ k'oˆ ve hk'e le, nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ nawˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve chi hk'oˆ haꞈ ve uiˍ ve lehˬ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chaw uiˍ jaˇ ve k'o, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ 2 maˬ ka naˉ ehˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ le, leh Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'aˇ leh g'a suh ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, g'aˇ nuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha chaw awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui maˇ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve k'o, chi ve chi G'uiˬsha haꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ te daꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ a. G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ hui maˇ haꞈ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ te laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laˬ hkehˇ teˇ hkehˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ awˬ k'aw ji hk'a gaˬ keu a ve, laˬ hkehˇ teˇ hkehˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ awˬ k'aw ji hk'a gaˬ keu a ve htaꞈ piˇ g'awˇ teˇ hkeh yuˬ leh laˬ hkehˇ oˇ ve hk'aw hpehˇ keu piˇ a ve. Piˇ g'awˇ ve chi tawˆ la gaˇ ve hk'aˬ hk'e te hpiˇ dawˇ kaꞈ hpiˇ dawˇ loˬ. Laˬ hkehˇ oˇ ve hk'aw piˇ g'awˇ ca tawˆ la maˇ g'a awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ teˇ taw tiˉ keu a ve pa taw, k'awꞈ gaˇ taˇ la kaꞈ maˇ g'a, yawˇ liˇ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve maˇ na ve leh iˉ shiˍ caˇ ve htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ ve g'uiˬ po, venˇbaˆ ve laˬ hkehˇ iˉ kaˆ keu a kuiˬ hk'aw ngaˬ hui chaw yaˇ chi ce loꞈ e ve k'o, tawˆ e gaˇ ve hpeˇ dawˇ ve a, hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ gaˇ loˬ. Aˬ meh teˇ hkui k'o g'aˇ peuˬ a laˇ k'o, piˇ g'awˇ oˇ ve suh ve yoˬ. Yawˇ leh hkanˍ jaˇ leh piˇ g'awˇ oˇ ve hkanˍ jaˇ leh, chehˇ maw jaˇ law k'o kaꞈ teˇ nyi, nyiˇ nyi, shehˆ nyi, teˇ nyi maˇ k'oˆ teˇ nyi, teˇ yanˇ maˇ k'oˆ teˇ yanˇ k'o, piˇ g'awˇ oˇ ve awˬ g'aˇ peuˬ leh iˉ kaˆ hk'aw tiˆ pehˍ suh ve teˇ ceuˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve g'aˇ hteꞈ hpeˇ dawˇ chehˇ ve, teˇ nyi, nyiˇ nyi, teˇ ha pa nyiˇ ha pa teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ, awˬ leh meuˇ k'o venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui suh ve teˇ ceuˬ. Ngaˬ hui ca ponˬ maˇ g'a k'o ca tawˆ e maˇ g'a. Chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laˬ hkehˇ oˇ ve awˬ hk'aw haˉ pui shiˍ uiˍ ve teˇ shiˍ g'awˆ keu a laˇ leh, haˉ pui shiˍ chi iˉ kaˆ hk'aw loꞈ e laˇ ve htaꞈ pa taw leh, iˉ kaˆ oˇ ve chaw awˬ na awˬ k'awꞈ teuˆ taˇ leh co laˬ hkehˇ awˬ hk'oˆ hpeꞈ awˬ gaˬ laˇ ve pa taw, piˇ g'awˇ oˇ ve gaˇ tawˆ e gaˬ ve. Piˇ g'awˇ oˇ ve laˬ hkehˇ oˇ ve tawˆ e gaˬ ve. Chi ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui k'a chehˇ ve venˇbaˆ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve pa taw leh, venˇbaˆ g'uiˬ pfuhˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'a chehˇ ve g'aˇ hteꞈ gaˇ tawˆ e gaˇ ve bon te shiˉ te bon ca shiˉ ca hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi haˉ pui shiˍ hk'e le lo la leh, g'uiˬ po oˇ ve awˬ hk'aw lo k'a suh laˇ ve pa taw, g'uiˬ po oˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ mehˆ g'uˇ ve teuˇ taˆ laˇ ve awˬ hk'oˆ hpehꞈ, teuˇ taˆ laˇ leh awˬ hk'oˆ hpehꞈ gaˬ la ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw yaˇ oˇ ve htaꞈ mawˬ leh oˇ ve htaꞈ na g'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yonˍ ve chaw chi g'uiˬ po oˇ ve htaꞈ ponˬ tawˆ e g'a ve. Nawˬ ponˬ tawˆ e g'a ve awˬ ta oˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uiˬ po oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a tiˆ keu a ve. Nawˬ ponˬ tawˆ e g'a ve awˬ ta oˇ ve awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ awˬ pon g'a suh ve laꞈ ka hk'oˆ lo. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e te daꞈ te cheuˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve pa taw leh yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e cheuˬ maˇ cheuˬ daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ nawˬ awˬ pon piˇ laˇ ve. Chi hk'e leh, chi hk'e ceh ceh te piˇ laˇ leh nawˬ awˬ pon chi hk'e ceh ceh te hkanˍ suh laˇ ve chi htaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon haꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ cawˇ ve k'o, ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ haꞈ ve, ngaˬ hui chaw haˉ paˍ haꞈ ve, ngaˬ hui yaˇ miˇ haˉ haꞈ ve chaw, awˬ leh meuˇ k'o a shaꞈ sho htaˇ hk'a gaˬ suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ pawˆ ce suh haˆ ve tiˇ pehˍ haˆ ve. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chaw, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh chaw hk'awˇ te htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ g'a te la ve. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a ca caˍ ca taw ve k'oˆ ve chaw, suh caˍ naˍ caˍ kaꞈ te leh ngaˬ hui ca taw ve k'o, awˬ lawn k'o ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ leh ngaˬ hui te chehˇ ve chi hawˍ daꞈ chehˇ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve chaw, yawˇ ve Yaˇ hpu htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ leh suh-oˬ k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ pon. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw yaꞈ nyi Yaˇ hpu ve hkanˍ suh laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chaw, G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ keunˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˬ laˇ. Yoˬ laˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'e ceh te haꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e ceh te chehˇ k'ai tuˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi a shaꞈ taˇ htaˇ hk'a gaˬ te laˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ceh te chehˇ-oˬ le. Nyi ma maˇ sha, maˇ ha lehˬ, maˇ pyawˬ k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve kanˉ kaꞈ maˇ te gaˇ ve, G'uiˬsha geh kaꞈ maˇ k'ai gaˇ ve, bon kaꞈ maˇ lawˬ gaˇ ve, venˇbaˆ kaꞈ maˇ hpehˇ gaˇ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui a loꞈ htaꞈ te haꞈ chehˇ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui k'awꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chi ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te maˇ g'a ve, ponˬ maˇ g'a ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve chi htaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ leh te laˇ-oˬ ve chi htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ te piˇ chehˇ ve, k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve Yaˇ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ leh te hk'awꞈ piˇ chehˇ ve k'oˆ chi hk'eun daꞈ-aw laˇ. Hawˍ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Keunˍ daꞈ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ k'oˆ leh te piˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ ha lehˬ leh haꞈ leh te gaˇ ve teˇ hk'ehꞈ ceh ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, te tcuh gaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ chi hk'e yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.